Kayun beliné lakar nunas ajeng Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Yén asapunika, yén sing pelih ban gelah narka, né pempatan agung suba jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang, napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa. Nah, yén dini jani sida paman ajak gelah masang sesirep guna-guna. Alah, alah. Eh, paman, paman. Ni, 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 bo, ni, bo. Pasti ning lah seka. Ni, sandrang saja ni. Eh, siapa lagi? Ya, kengken galak. Yén gelah uli di Merta Buana, mawit pesengan gelah Radén Wira Cahya. Né parekan gelah makadua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebu. Iya, nama raja. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Beli Agung kénten ja titiang mapawatur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru, unteng kayun beliné pacang lunga kija. Sapuniki yén mriki gumanti patut linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru, tetuek manah beliné, kayun beliné, lakar nunas ajeng Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Yén asapunika, durus. Lah beli bareng beli tangkil jani kena isin. Iringang lah, gelah sing nawang, inggih pasraman Ida. Sing ngidang majalan, ada yang ada majalan. Tuh. Nyenang kéngkén jatine né. Uling dori, uling malu, jeg paling pejalan bibi nak kéngkén. Jakti segera demen kan, ada istri nak, ada istri nak dano, jakti tiang, dan kan. Kéngkén jatine. Uling cenik titiang ngayah dados wanjero driki. Oh. Kantos ka mabojog Jawa, tiang mangkin dados wanjero. Apa mabojog Jawa? Kera. Oh. Ampun kénten. Begitu? Ari cantik, eh. Patut akéh aja penangkilné nangkil, ngaru nunas lungsuran, ngaru nunas baos, kénten. Ya, nak sekan ya nunas tirta mai ka pasraman. Apa buin lantas né jani bibi? Né jeg suud-suud. Jeg pragat ngajum dogén gaéné. Men sira men sané ajum titiang. Da istri sané iring riki ring pasraman, napi malih kairing antuk Ida Hyang. Boja kéto, kéwala di tepengané jani bibi. Rasa wareg tanpa neda bungah taning angga kéto rasayang gelah kayun gelahné jani. Apa né mawanan kéto? Liu penangkilané, liu sisiané rauh mai ka pasraman. Nunas saja marekabin. To kadén bibi suba nepukin padidi. Titiang manten marasa kenyel malih makarya wédang, wénten nak tangkil malih makarya téh. Kénten nang gaén titiang. Sangkaning nyén. Kadén luung dueg bibiné ngaturang ayah dini di pasraman. To mawanan liu sisiané teka tangkil mai. Tan ja sapunika, mangkin. Apa buin lantas jani cening ayu. Ada dini. Oh, ngranang kayun gelahé setata liang. Alih sebeté sing ada. Kéwala di tepengané jani dadi singsal. Apa té mawanan kéto? Sapunapi? Yé, bibi kadén suba ningeh. Kénkén raos gelah semekané cening ayu. Orin ngalih bunga. Durung rauh kantos. Kayang jani kanti tengai suba sing teka. Yén dija kadén sampun lah, raris bis pacang Yudya Suwana. Bener sing ada bunga nang angkaté di pesawat. Maksudnya tunggal ngikin. Bener. Istri ngincanang parekan sedih tangkil to. Ning. Oké. Nah, titiang, titiang. Niki sampun madué uruk-urukané. Jeg luung kenyem-kenyem. Orin ngalih bunga, nak muani teka mai ka pasraman. Nak gaé apa ka jemané? Hah? Ampura titiang. Apa ampura? Ten becik né kénten. Becik sareng nyai né? Ampura titiang sareng kalih ka taman. Mangkin boleh nuduk drika. Mati ya dos. Ah, nuduk né. Dija bakat? Drika ring taman wau. Ratu, Ratu Destri. Ini yang titiang niki. Nyén to? Niki. Hah? Uning titiang. Tawang bibi? Uning, lén dumun apa uning titiang? Pak Supatmo. Wéh. Ih, yakti to Pak Supatmo, sugra sira dados né. To biyen benene paling tawang lo. Paling tawang to, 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 né lalung to. Patuh petuling siwak masih. Ané di tengah tawang. Tawang. Nyén? Yo saji pujana. Berarti. Oh, kantun. Kantun mrasidang mangkin. Kakéné kantun mrasidang. Kantun mrasidang to. Mrasidang ujan to né. Wah, né malih jebos kan nak titiang tugasé kan ada sekar. Niki wénten parekan rauh tangkil. Kal, kal, kal. Idih titiang tulung to. Oh, ya, orang yang menék. Ini komang apa? Nah, udah. Menék njep ya, nah. Eh, menék. Jam menék. Heeh. Jep nempel to munyi menék. Cuma batis bébék. Nénten, titiang tugasé ngrereh sekar. Nek kénkén titiang menék sekar. Oh, ngalih bunga menék. Menék. Don, doi apa lo, Ri? Sing ngidang ya. Mana ngidang? Sang mara ngidang. Ka dija gén? Ka di betén. Eh. Pamekas Déwa té cening ayu. Né jani ibu matakon kampin ragané déwané. Sing dadi déwa makebangan. Kénkén raos ibuné né suba liwat-liwat. Iraga dadi nalu. Pamelah ngaba kabajangan. Tundén ibu déwa ngalih sekar. Kemudian nak muani-muani mai aba ka pasraman. Nak kénkén to unduké. Hah? Sing resep déwa kapining raos ibuné. Nunas lugra matur sisip titiang. Iwang gumanti titiang. Kéwanten. Pinunas titiang sampunang riin ibu mangapami duka ring sikian titiang. Menaran ngalih bunga, bunga sing ngaba nak muani abana mai to. Nyén sing salah tampi, nyén sing gedeg di kétoné. Mangdané ibu pawikan. Naké lanang sané iringang titiang tangkil ring linggih ibuné. Gumanti wantah putran tedung jagat irika ring Mertabuana, Ibu. Tedung jagat? Nggih. Ida. Matur sisip titiang. Tan pasamandane yukti titiang ngrauhin mriki ka pasraman. Titiang Raden Wirajaya saking Puri Kertabuana titiang. Inggih, kéto ya bat ibu néné jani. Inggih. Kagiat saja ibu ning. Buka nadaksara I Déwa tangkil marang kapining ibu dini di pasraman. Mirib pada lakar raosang I Déwa ya tetunas Déwa marekepin ibu. Duh mawanan Déwa. Nadaksara mai tangkil ka pasraman. Ni parek-parekané Déwané. Adi moglong-moglong kéto, Adi. Unteng panangkil tadi sapunika. Inggih. Oh, siki. Mangga. Nggih. Jagi nunas ajah. Kalih nunas tamba. Tamba. Yang ketiga, yang polih ngrereh istri. Terus terang, kan? Tetelu pajalané Déwané mai ka pasraman. Napa, Kang? Apa sih, Déwa lakar nunas ajah. Inggih. Dadua, Déwa lakar ngalih rabi. Né tetelu lakar nunas tamba kéto. Nggih. Sané pinaka unteng manah titiang. Benar. Wantah nunas ajah. Tiosan ring punika, nunas tamba. Tiosan ring punika. Terus tiosan, tiosan. Nunas, nunas. Nunas. Nunas napi nika? Nunas napi? Nunas nasi. Hah? Nganggo. Sodang, sodang. Ya, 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 maka wédang, wédang tuh, wédang. Nunas. Wédang. Nunas apa? Nunas nasi. Wéh, lagi jo matur tuh. Mangkin, mangkin dumun matur kén nak lingsir, napi matur kén niki, kén niki. Ini penyerangane mongkeh kajane. Ampun seken. Oh, jadi ngrereh. Titiang tan ja nunas nak istri rabi, gitu kan. Rabi, ben. Rabi. Kan Palungguh Kurawa kan, masemeton sareng tiga. Unteng kayun lah. Masemeton sareng tiga. Né paling dhuwur ampun kawin. Né alit ampun marabian. Niki gén ampun. Wow. Seken Déwa gén nutruni. Ah, tan, tiang nunas tamba, sareng kénten nunas ajah niki. Nunas ajah. Bénjangan yang sampun yang mengirim pamit, oh, tiang nunas. Hah? Jaga orang joling tuni kéngkén. Malu. Ah, kelat, kelat akhir kéné bodoh. Inggih, yén wantah kaget, nggih. Hai. Hai. Ini kamu ngapa ngidih-ngidih aja, Jose, ah? Ah, ngidih, ah. Itu ada penyeruan dua nih, cek lagi. Kéné santu, Mun. Ah. Cang sisan pilih. Cang sisan pilih. Né, paling cang nyak-nyak, Mun, 14 tahun jana. Wéh! Aduh, banyak orang. Wéh, itu. Ada yang lolos itu, ada. Wéh. Wong dagang jamu, dagang jamu. Waduh, tara triplek ya, tuh, aku kurang apa tadi kerupuk ya. Wéh, wéh. Jana muda. Nggih. Pasti nu kéto perawan. Ah, Cening bagus sih, Déwa. Inggih. Yén kéto jaga tujuané Déwané teka mai tangkil ka pasraman, mautama pesané. Kéwala ampurayang ibu. Unduk I Déwa lakar nyuang pianak ibu. Yén jelagané saja ibu ngisiang, kéwala keneh yén sing tawang ibu. Jani ibu lakar matakon, Man. Ning. Titiang. Aduh. Duh Déwa takut, duh Déwa jejeh. Né jani ibu matakon marekapining Déwa. Ada kayun Déwa né. Tiang wénten nika. Eh? Sono pragat. Ba, ba, mulai bani, ba. Ba, mulai galak. Ba, ba, terlalu Ba, ba, mulai galak. Bernafsu. Penasaran dah. Kéné, kayun. Ya, ya, ngiring, ngiring. Ibu, dados nadaksara pisan. Nak kéto ja pinunas beli Déwané to. Keselengagan gumanti manah titiang. Ih, nak suba pantes I Déwa. Ayo, petang. I Déwa suba duur. Titiang. Kadén suba lain tiban yusan I Déwané. Titiang, titiang nénten, nénten. Nénten, nénten. Oh, biang sarine. Kan dados. Adi ngawang-ngawang, nak kénkén jani Déwa ning. Duh Déwa takut, duh Déwa jejeh, ibu nak sayang marekapining Déwa ning. Ibu ampurayang pisan titiang, Ibu. Éngkén? Titiang nénten purun. Purun, purun. Purun dulang. Ah. Oh. Ah. Ah, gedé pukulé. Gedé pukulé. Nénten, nénten purun dulang. Ih, kenyem I Déwané manis saja. Amongkén I Déwa ngajeng madu. Ada émér. Patah cara ibuné. Éngkén? Manis. Manis, manis. Manis gulané. Ngiring gelisné ampun tetahan. Yén wantah kakang, panglungsur titiang, awit rainané mangkin titiang pacang. Dinané jani lakar juang I Déwa. Nunas. Nunas saja dulu. Oh, nunas saja. Yén sampun titiang polih ajah-ajah, bénjangan yén sampun wénten déwasa ayu, rikala punika jaga pamitan titiang. Ning, bagus Déwa, kéto masih cening ayu. Rasa ayu bagia kayun ibuné. Mapan, I Déwa, nyak adung. Jegég kelawaning bagus. Yén sing ngelah calon mantu buka kéné. Alep, bagus, potongané luung. Putran gelah masih kéto jegég listu ayu. Eh, dija laku ya, Mama. Nah, ketebén apa keluangan? Nawarang titiang to, nawarang titiang. Éngkén? Ida jaga kénten to. Lakar merabi? Nggih. Hah? Né ada kayu. Sareng ngiring ida. Né malu dong ngiring. Né nak melajah malu. Melajah dini. Oh, nah, ini bang melajah. Nongol melajah. Lo ngai kopi. Ngai bubuh. Bubuh to misi. Bubuh ongol-ongol. Oh, kadang nak bubuh nasi kan. Nah, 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 pragatang mutu malu. Né kéné jani beté madaya. Iya. Setonan Ida lakar nunas saja. Iya. Nah, wit Ida melajah lan ngastiti bakti marep di melajah. Bang luung pajalan Ida nunas saja di pasraman. Bang sing ada né kéné niki. Oh. Lan bareng-bareng nas jari Ida Sang Hyang Pramu. Sisi apa ya, apa ya? Dumugi napi sané abian titiang sarengipun. Astungkara nih. Mugi lagi. Ya, mohon melukat. Mbok Agung. Kéngkén ati. Yéning dados pinunas titiang, lileang kayunan sampunang setata sungsut ring pikayun. Yéning Mbok setata sedih kadi puniki, mangda nénten kantos Mbok sungkan riki ring puri. Suksma pesan, Mbok, nampénin buka atur Ida. Nyén menanaké tusing sebet ati. Yén diamoné kadi rasa dukita nénénin ipénin ragan Mboké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur maningkayang jani Ida kondén prasida kénak, Adi. Mbok Agung. Yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli, rabin titiang, lunga mrika ngruruh tamba. Dumadak-dumadak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Widi, prasida Ida ngamolihang tamba. Lamakané Ida I Beli, rabin Mbok, prasida Ida digelis kénak, Mbok. Égaran kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan, Mbok Adi. Nunas lugra titiang ibu. Cening mantu. Sayang, Bu Dédé. Titiang ibu. Disubané kayun-kayunin ibu, rasa sing pacul ibu ngelah mantu nemu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lunglung sebayantaka Déwa maibah. Jelé kelawan melah pang sida Déwa sing lakar mapasahan anggon ibu mantu. Suud muda Déwa mapetengisan. Miribang tuah sancita karman ibu. Tondén pragat ban ibu naur dini di jagaté. Awinan buka kéné ngemasin rabin I Déwa Nida Pamungkas. Paman Werda. Rasa sing bambang rastiti gelah ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pang sida digelis nyen putran gelah mawali. Tur maning mapikolih apa nyapiang gelah. Sida mapikolih nu Nunasang putran gelah tamba. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa, santukan sampun asasih Ida lunga makakalih. Tuah beneh, Paman. Mangkin yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Inggih. Jani kéné, cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Merta Buana. Lautang, tut uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika Ratu Agung Biang, nyadia titiang, sakari titiang maurip Ratu Agung. Yén asapunika, titiang ngriinin lungsur mapamit mangda polih maporahan ring Karang Kepatihan. Titiang ibu. Pangabih déwané, sakéwala Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mahapatiné lénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atag, pang sida digelis mawali, gelah kelawan manten-manten gelah dini di puri, lakar ngeras titiang ka Prajan Agung. Inggih, inggih, inggih. Tunggu aku, titiang lungsur mapamit. Lautang majalan pang melah-melah. Nih, melah-melah. Titiang. Mai ngeras titiang. Jadi nggak sapunika. Titiang nggih, Ibu Agung, Ibu Agung. Oke. Napi wénten, Adia? Ratu Biang. Oke. Duaning sampun asasih beli wénten iriki. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli, minab wénten kirang beli. Wewengan mangkin beli angayubagia pisan, Adi. Api sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yén kadi puniki kaluihan iriki ring pasraman, Adi. Cang beli makita lakar mabalik ka puri, Adi. Napi malih daging manah titiang beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas sajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang biang. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Adi, dayang singakin. Lintang anut bulakane menyang ning gunung. Lintang anut bulakane menyang ning gunung. Di sisine bapa daging sarwa asri. Di sisine bapa daging sarwa asri. Kembang ansuka sungi ini menyanding telengi peluh. Amune mik sungi. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Nih. Parekan duéné apel, ya, Bejo. Iya, apel. Nggih. Yén orang nunas, busan. Napi wau titiang ngorena kénten ngorén bawang, yén mo. Sampun kénten, jam kénten minyak. Menapa kok? Ampun kénten, ampun ngawin titiang rohipun. Aduh, kiji laku tuh. Kéné, amun tiolas, empuk, yén ya apel, kira. Orang gelah ada dini di. Oh, kénten. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi. Inggih. Manut bisaman Ida Anaké Lingsir, ipun beliné. Inggih, sapunapi? Ada kawenangan asasih. Prasida mapikolih tan mapikolih. Mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida beli, beli beli. Suka pisan. Eh? Hah? Mongkég aja niki. Iya, di. Ada mongkég main aku nang apel. Jadi apel melap taluh dadua, ilat taluh dia dadua. Dadua sang melap taluh. Iya. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Ada nih, Bang. Ajak mara, iya keluar apel. Lagi sengaja kita benar. Makan tepik. Ratu Beli. Ya. Yéning kadi runtuh baos beli sané wau. Ya. Pawanengané mangkin beli pacang matulang wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Beli Agung. Mawinan sumekeng tur maling teges raos beli. Inggih. Mangda sampunang beli kimud lep kén Ida Anaké Lingsir. Ngiring tangkilin Anaké Lingsir. I Déwa kal ajak beli ka puri. Pang sida napinin linggih beli. Maniak pinaka murdan jagat, pang prasida nyak jangkep kira. Titiang ngiringang pamargan beli ka puri sapunika. Wantah matur pisan, Aning. Sapunapi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian, ten. Inggih, Beli. Yén Déwa tan purun matur, mangda beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus wécan dene ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beli. Kéwanten ngiring san tangkil Ida Anaké Lingsir. Mangda puput gumanti bebaosané, Beli. Nggih. Durus, Beli. Dalam japong dia jadi moyo setengah. Hah? Moyo. Nih. Titiang. Ya. Dadi cara nak kabibil nak kéngkén nih. Nénten. Sapunapi, sapunapi matur nak kena lingsir. Niki kénten. Niki kénten kéngkén. Ida Beli. Kéngkén. Kengajak? Nénten. Mangkin titiang masoda mangkin. Tapi sodang titiang napi? Hah? Adéng-adéng malu. Iya, nyaman keluar nih, dokter. Pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panamaya, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah lemba titiang matur ring Ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mana jani nih? Unteng manah titiang. Yadi mangkin jaga pamitang titiang ring majeng Ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani. Iya. Sing dadi bén puang. Sampunang kénten. Duaning panamaya ring Ida Anaké Lingsir di puri. Wantah asasih polih galah, polih pawanengan, Ibu. Ampurayang pisan. Yén mula kedah kayuné déwané. Lakar ngajak okan ibuné ka buka puri. Lautang. Kéwala pang Ida ibuné mara kapining déwané. Pelang pesan nuturin. Adéné déwané. Saja ja suba bajang. Kéwala palaksanané cara nang cening. Kéngkén ja tata di diri ditu di puri ceningé. Itu ring. Nggih. Yén ini punika sampunang sumangsaya. Wénten pangabih, wénten panyeroan akéh pisan, titiang taler kantun mlajahang déwék, Ibu Agung. Nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilarangan ibuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman, Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang té kayun Ibu niki. Rasa baat saja Ibu. Lakar nglepas Ibu. Kéwala kudiang men. Nak suba waneng adinné lakar ngalih rabi. Ngiring pelin Ibu. Yén luput té saja Ibu. Ibu sing lakar ngemang Ibu lakar temu. Kudiang men. Lautang-lautang Déwa majalan. Kéwala pangidih ibu lekapin ragané déwané. Da pesan. Tinak tanduk i déwané dini di pasraman aba kemu ka puri. Kéngkén ja orahina, kéngkén ja tutur lekapin Ida i Beli, belin i déwané. Totang, da i déwa nglawan-nglawan. Ibi, dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti ring pamrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun ibu. Mautama pesan kayun i déwané kéné. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kala. Melah majalan i déwa. Pamekas. Sapunapi? Sapunapi niki? Kedua. Nggih, titiang. Mani riin ada galah, saget suba pragat pulah palih gelah di puri. Jadi kada ditu gelah lakar mawali mai. Vaksin. Oh, jadi mapamit. Ah, lakar, istilah lakar. Kénten, kénten, bakta jauh mané, bakta jauh mané. Sing lakar ngiringang ya, di jadi ke puri tadi. Nggih, ngiringang sini, oh, ngiring, ngiring. Bal, bal. Ilang panan aja. Nah, taluh, taluh cang ulian, ah. Hah? Taluh apa ulian? Cang lablab taluh nyi, nyemak taluh. Iya, nak mula tiang lah tuh. Ya ada. Melah ngajak nyaman, nah, bika mapan, nah. Bisa ngidang majalan ganong tadi. Aduh, nu kencang. Bibi, lari di kelas. Iki, ya, nasa boleh. Hah? Lari mangkin. Iring, itu lagi lingsir. Memang, nasi jel, pasti amat, ya, banyak. Wan titiang. Yén sing pelah, nantolin garing. Nah, niki pempatan. Ni suba madan ket di tengah alas. Agung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana Ratu Déwa. Ajahan pamargi ini. Nak tegar malih. Nak melangkung malih. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan buron sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenéning pancabaya. Hukum. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ban gelah nyarta, ni pempatan agung suba ked jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang. Napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa. Nah. Yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih ida. Sinah. Anak tekeling kelod, sinah kal mai lakuna. Ling kaja kal mai lakuna. Musikian ring genah puniki. Sesing sing sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak mapaman. Sampun kamanahin titiang inggih punika. Duaning sané puniki kula titiang potapanipun nika kawa Ratu Déwa Agung. Lah, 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 jadi. Serius, serius. Adil daging, Paman. Inggih, titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai pat aoné, cang pat anginé. Oh, gitu. Ada anak uli kangin, cai nyama. Ya. Oh, cai nyama. Aduh, ada kelod. Ya, ada kelod nika. Men nyaman ci Pétruk ja. Wih. Kamu di perakenan, Bocah. Parakané Pétruk tan wénten. Bang Yang pun malih bos. Oh, di, yo, yo, bo, lapat-lapat ya teka. Mula kéné gin pajalan ya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesirep. Ada jaga, Paman. Lauk, kamu awasin, ada apa sih? Irika. Konti, ayo, ayo. cai. Wayah lu Paman, ada anak, si bro. Wénten anak liwat. Aduh, liwat nih. Ya, nang. Lain. Aduh. Jangan ngugul-ngugul tuh kan. Mulai, mulai. Kosongan, kosongan. Masios sang singa kadi mangkin. Iyos, gumi Paman, disubané Paman ngidang mamasang sesirep ini. Iyos gumi lén rasa kekenah ban gelah. Agung. Sabinaning manusa sané lintang puniki, yadian kabaos kumatat kumitet, yén tan sida kadi mangkin, kabaos rep sirep ngeb maling ngeb pukul tungkul, sampunang titiang kawaos, I Agung Ratu. Mangkin, mangkin, mun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Oh, nah. Wasing. Pulas ke dini. Oh. Yang pulas. Pulasipun nak majemur. Ah. Jelema saja né cai, cak. Paman. Jadi kéné. Nggih, cai parekan. Palungguh Cokor I Déwa, mangda singgih rerehane kabaos. Bener. Inggih. Yén kanti raga dini linang-linang, sinah. Jagi ketara. Ketara pejalanan. Lan masinggal pamalu. Intip, ambilang intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lan jag-jagé. Ayo, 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 ayo. Sing ngidang, sing ngidang pamarginé. Man, oké. Ikutan. Oh, iya. Beli moyo aja peking saja né. Aja né aja pekelungan tiang. Jadi, lanturan kumas gini ya. Durus, Beli Agung. Beli. Énten napi ya? Rada ada sasapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih. Sing, cara nak. Beli. Titiang, cara titiang kial pisan, Beli. Beli. Masalah kan mau ini. Nah, kayak gini, Pol. Aduh, si bulan, sang bulan. Aji konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, bau yapel barengin. Sing ngidang. Sing ngidang. Bangun sing ngidang. Ya ben kali, anu, amul, ben. Anu, kiap, atau dia mak biasa, bulan mejujuk. Dia mau belekas, malah. Halo, selamat pulas. Iya, niki. Aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah, ya. Aduh. Sing tawang kulit halus ini. Wéh. Né jelema pules né. Wéh. Tadi bisi pules angkuk-angkuk kan dia. Soléh. Menjalkan barengin nasib bulan nih. Boleh, Paman. Oh, pules. Banis. Sami ini. Nggih, nggih. Kenuwun niki jelema napi ogoh-ogoh? Pecah. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, nah. Kutawang nak tiap petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit. Jadi kini, Paman. Sapunapi antuk mangkin? Ané ké raja niki. Adi, beda, Adi. Barang ini ke pules, Adi. Ané ngaling itu, Dik. Ini jauh nih. Lemu serajan, oh, subuh itu. Lemu sing lapet tenan kéné. Di senter pules. Ah, senter. Senter. Jelema sajan, Sat. Jadi kini, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamané, pajalan gelahé. Nah, jadi. Jemak ni. Mangda kagingsir saking iriki. Bener, ni utaman jadi. Kal sida pepahang yadi. Inggih. Yén sing beli bengah, ni putra merta buanané, Paman. Aduh, kadi baos Palungguh Cokor Déwa. Aduh, aduh. Lurus, lurus, lurus. Nah, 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 jadi. Lauk, barang lauk. Lauk. Nabi, ning iki. Waduh. Ya, ya. Mai pang tawang jadi rasane. Cina yadi, yadi kakenal dia. Mai. Bagong, Bagong, ané luh kejak, Bagong. Dang longan ni, ni mulané syarat nang lah. Niki, wih, jegég ni, mesti luh niki. Kawan cuma kéné sih nak luh jelema soléh-soléh. Ni jani gelah né patut gelah né jani. Nih, terus, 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 terus. Terus kéné. Dong, dong, nak ratu ngarsang, kéné. Cai nak tinggi gelah raja ni, non. Tapi raja nak ratu nganu aku jangan bicara. Jelema sajan, san. Cai parekan cai niki minyak paraturan gelah. Yén kéné kan cari kacicang ratu ngambil lagi. Wéh, nak apa kan? Ah, makin gini. Hah? Ya kan? Ah, sareng kalih niki. Apa kéto? Panyanan di kékéné dum. Hah? Bagi dua. Kan jelema dum, soléh-soléh ke kolot ya. Ratu di dua di jang tel. Woi. Nah, jak pesan. Jadi kéné pas saya ngalang bangun nih. Iya. Pang sida syarat gelahé, sida gelah mapikolih dia jadi. Ané, ané, sané kéné, sané kéné. Ah, malih pisan atur dia. Hah? Nyanan carikané ampun kutang. Titiang cén nunas. Jelema saja, saja. Dia kayak tu, dia di puri itu, tu. Ayo, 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 di, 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 di. Ini anak jenis aja dulu. Nggih. Ada kuluk ulang. Ini sing mang goteng ya. Mak, Igung Putra ija idané. Adi makejang ilang. Wagung Isti ija idané. Masa raga pules kuta. Wah, dah. Apa nak anaknya rabies ya? Kena rabies. Hei. Apa? Apa arak kok? Arak. Arak. Apa, Man? Ni, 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 bo, ni, bo. Pasti ning las kau. Ni, sangrang rasanya ni. Siapa lagi? Ya, kéngkén cang galak-galak kok kéné ni. Ija apa ci Dwagung ya? Apa? Dwagung ya, ija apa ci? Rencana bulat, cang cing nepuk kenyén, cang. Sing pulas. Hah? Cang pulas, sing. Wih, kita ngeledek, cang, takonin.